meie järgmine lugu ongi robotite tunde kasvatusest. Sellega tegeles Liina Keevallik ja Liina on teatri- ja filmikunstnik, režissöör ning uurija meie tippkeskuses Medit. Kuna Liina on hetkel Pariisis, siis ei saada meiega olla, aga hiljuti valmis BFM-is üks dokumentaalfilm loovuuringutest. Ja nüüd me vaatamegi ühe katkendi sellest. No, tegelikult ma vist uurin ise ennast või väga laialt öeldes. Siis olen kogu aeg tegelenud loomingust, mingi struktuuri otsimisega tegelikult. Mina olen Liina Keevallik ja olen teatrikunstnik ja uurin oma põhilist tööriista ehk kunstilist kujundit, mis tähendab tegelikult rääkivat pilti. Ja see on tavaliselt pilt, mis ei korda seda sama muinasjuttu, mida laval räägitakse, vaid mis räägib oma lugu. Kujund on minu enda põhiline tööriist. Ja see on ju tegelikult siiski lihtsalt huvitav ja isegi kasulik teada, millega me töötame. Ma mõtlen, et kui arst ju teab, miks ta lõikab pimesool. Mõnes mõttes kogu see loovuurimus minu jaoks on ka see, et ma tahan ka teada, miks ma seda teen ja kuidas. Ma teen hästi labase jaotuse ka nagu Tarkovskigi, et sümbol on midagi täiesti muud, sümbol on miski asi, millel on väga konkreetne tähendus, aga kujund on tunnetuslik. Ja nüüd see viimane uurimus, mis oli mul tegelikult postdoc, see tegeles robotitega ja robotiteatriga, aga see tegelikult tähendas ju seda, et me uurisime ikkagi oma enda loomisprotsessi. Sest et kui me robotile peame õpetama, kuidas näiteks luua kujundit, siis me ju ise vähemalt kuidagi eeldama, et me teame, kuidas me ise loome seda. Robotite küsimus ongi nende kasvatamises minu jaoks ka, et see projekt, mis siis oli nüüd see robotiteatri nimel, see tegeles siis robotite tunde kasvatusega. Üks robot õppis 2 aastat kirjutama nagu Tšehov ja siis kirjutaski päris ilusasti neid näidendeid, sest tõesti selles projektis oli mõte selles, et me anname neile võimalikult palju autonoomiat kõiges. Kui me mõtleme mingisuguse võimalikule hirmsele maailmalõpule või mingisugusele järgmisele faasile, kus nemad valitsevad meid, et siis on ju palju parem, kui nad käituvad viisakalt ja räägivad tšehovlikult. Selle asemel, et me sõimame neid igapäevaselt, nagu näiteks oled sa printer või ei ole, või telefone loobitakse pahaselt igale poole. Ühel päeval saame kõik selle tagasi, kui me niimoodi kasvatame neid. Siin on ooper Pelles ja Melisande, mis on Debussy poolt loodud, aga Mäderlingi näidendile. Ja Mäderlingil on üks tseen selles näidendis, mis on pealtnäha täiesti suvaline, kus lambakari läheb ei tea kuhu ja õnnetu karjus jookseb neil järgi. Ja kui üks peategelestes küsib karjus, mis toimub, siis karjus ütleb, see ei ole laudatee. Ja see on kõik, mis me sellest üldse teame, aga mulle tundus see kogu sellele loole kõige täpsem kujund, sest et siin on hästi palju tegemist intuitiivse käitumisega, et see on padusümbolism kogu see
sümboli Padrik seal laval on tegelikult loetav kolme kuni viite pidi. Aga jah, lambad tulid sealt ja mulle tundus, et nad on tegelikult selle teose võti. Lambad on vist valmis minema. Et esimene asi, mis juhtub, on see, et kaks nimanssi viivad nööri, lammaste nööri üle A poole. Ja lähevad kuus lammast liiguvad üle lava. Et teie viite nööri kõigepealt üle, aga nüüd ma lootsin, et lavamehed tõmbavad, aga selgub, et nad on kõik kinni. Ja nüüd juhtub see, et aga viike ikkagi kõigepealt nöör ja siis tuleb muusikaline märk. Nad peavad ise liikuma, nad peavad ikkagi jätma mulle, nagu nad oleksid täiesti autonoomsed loomad. Proovige lihtsalt ja keegi... Ja juurde lihtsalt rahulikult. Aga vaata, proovi veel tõmmatavad, et kas nad tulevad läbi. Et kui mingisugune kujundi valem on olemas, siis robotile ma õpetasin seda niimoodi, et põhimõtteliselt Tarkovski päraselt läbi emotsiooni. Me märgendasime ära kogu tekstis kõik stseenid emotsiooniga. Siin on ka tegelikult teemadega, see oli natuke peenem, et kas räägitakse rahast või armastusest ja kas tegemist on vihaga või armukadedusega või lihtsalt hellusooga. Ja siis robot sellega seonduvalt otsis välja teemal helluspilte ja lajatas neid lavale. Et kui jah, see on nagu kõige lihtlabasem valem. Tahaks natuke uudisimus teada ka, et kui kaugele robot saab minna oma tege. Et kas ta tõesti on võimeline meilt poeesia ka üle võtma, et see on päris suur samm. Sest räägitakse ju, et poeesia ikkagi on see, mis meid eristab. Rääkimata sellest, et kujundlik mõtlemine kui selline, kui kuulata suuri teoreetikuid nagu Umberto Eco või kas veel Lotman, et siis nemad räägivad, et nagu kujund ehk metafoor ja üldse metafoorne mõtlemine on see, mis saab üldse tekitada uusi arusaami maailmas. Kui robotid hakkavad sellele pihta saama, siis meist küll vist ei asja pole enam.